Wénten kapanggih I Panjak. Kacaritayang né mangkin wénten kacingak mungguing kawéntenan I Panjak olih dané Jelantik Bongol. Dané Gusti Manakéné. Rikalaning kadi asapunika, raris katakénin punika panjak musané olih dané Gusti Jelantik Bongol. Linggih Ida Dalem Nusa. Wah, né panjak-panjak dini di jagat Nusa. Manira lakar matakon jani, dija, dija linggih Ida Dalem Nusa. I Panjak ngiring nyuju. Riwawu kadi asapunika pitakén minakadi Gusti Jelantik Bongol, raris katujuin saha kairing olih I Panjak irika ring jagat Nusa. Puri Dalem Dukut Nusa. Nénten ja tios wantah nyujur purin Ida Dalem Dukut irika ring jagat Nusa. Rawuh Kancil Abak kepada penangkilan. Tanpa samandana rawuh sampun ring purin Ida Dalem Dukut. Katangkilin olih waduan Ida Jelantik Bongol wiakti makuéh pisan. Sang utusan nunas lugra. Duaning rumasa dados utusan, minakadi dané Gusti Jelantik Bongol, nglungsur wara lugrahan Ida, inggih mamitang lugra titiang Ratu. Ngadepada ngaturang bakti. Enda Tiding, minakadi dané Jelantik Bongol ngaturang sembah pangubakti. Manut darmaning utusan. Wiakti nganutin pisan mungguing swadarmaning sang maraga duta. Matur panemban sada alus. Yén mungguing atur dané minakadi Jelantik Bongol, masemita manis tur bamban alus sapamedal atur dané. Inggih Ratu sesuhunan. Uduh Ratu, Ratu sasuhunan titiang Palungguh Iratu. Kadi mangkin titiang uningayang pisan. Indike kadi mangkin sane pacang aturang titiang, kawentenan titiang pinaka utusan, punika pinih ajeng aturang titiang ring Palungguh Iratu. Nah, keto cai utusan. Risampune wenten atur minakadi Jelantik Bongol kadi asapunika, ne mangkin raris kacawis antuk Ida Dalem Dukut. Sada bamban pisan, uduh cening, cening bagus, pianak bapa, duta cai cening. Apa buat jani tangkil. Apang tusing tan roh anake buka bapa, apa saja buatang cai, tangkil mai ka jagat Nusa. Laut aturang manira. Nah, nah, melahang, melahang aturang jani teken manira. Apang sida nira weruh. Apang pastika tawang bapa kapining sapatekan caine mai dini jani ka jagat Nusa. Sang utusan matur nembah. Riwawu kadi asapunika runtuh pawecanan Ida Sang Prabu. Kenginan matur sembah raris dané Ki Jelantik Bongol. Sada manis titiang Ratu manawegang. Kadulurin raris antuk semita nyunyur manis pisan. Ratu, Ratu Panembahan titiang Ratu. Titiang wantah manawegang pisan ring Palungguh I Ratu.